Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa jadahu fil 'ilmi wal jismi walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah yang telah melimpahkan rahmat dan kudrahnya kepada geutanyoe banmandum, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kenikmatan kepada geutanyoe banmandum, yang mana oleh Allah yang telah memberikan kesehatan, ketenteraman kepada jiwa geutanyoe dan tuboh geutanyoe dan keluarga geutanyoe, hingga sampoe bak malam yang sangat indah nyoe, yang sangat berbahagia nyoe. Dengan izin Allah, geutanyoe ka troh talangkah dalam rangka memperingati ceramah agama yang akan disampaikan oleh beberapa saudara-saudara kita yang telah memberikan pandangan tentang Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam hana tuwoe geutanyoe peusampoe keu sang panghulu alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu seorang pujangga Sayyidil Insan, penghulu daripada manusia, yang telah menarik umat manusia dari alam jahiliyah hingga ka geuba manusia ke alam yang sangat indah, yang geutanyoe sara rasakan sampoe malam yang sangat berbahagia nyoe. Dan ke keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat, yang mana seiring bahu sayur langkah dalam menegakkan kalimah tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dan juga penghormatan lôn tuan sendiri dan takzim lôn tuan sendiri dan geutanyoe banmandum, baik pun ibu-ibu dan bapak-bapak, kakak-kakak, adik-adik, tante-tante, KKN-KKN, bukan korupsi, tapi KKN dari Ar-Raniry. Yang malam nyoe na kheueh doa tanyoe bersama kepada al-ulama yang mutaqaddimin maupun mutaakhirin yang mutabarik sisi Allah Subhanahu wa Taala, dan penghormatan geutanyoe sama-sama nibak malam nyoe, yang pertama sekali kepada gurée geutanyoe bersama, yaitu Teungku Imum Meunasah, yang mana Teungku Imum Meunasah bak gampông tanyoe ureuëng hana peutimang, ureuëng hana gengsi, ureuëng hana sombong, dan ureuëng hana peutimang-peutimang droe. Nyoe kamoe daerah Lhoknga kheueh hana peutimang-peutimang droe. Ha, maupun bunoe maupun po, nyan hana peutimang-peutimang droe. Teutap jareueng taeu keupala dinas geutem duek sibagai teungku gampông. Tapi nyoe kheueh nyang na di Sibreh Keumudé nyang lôn kalon nibak malam nyoe, Bapak Abangda geutanyoe, Bapak Rusdi yang luar biasa. Dan juga takzim lôn tuan kepada Al-Mukarram Teungku Mulyadi, dan juga kepada Abangda geutanyoe bersama, yaitu Bapak Keuchik Gampông Sibreh Keumudé, dan para teungku-teungku banmandum, ayah-ayah, abang-abang mandum, kakak-kakak, tante-tante, banmandum bansigom nibak malam nyoe lôn hormati. Lôn hana hireuen, walaupun wat droen hana habéh neuteubiet mandum malamo. Malamo na teupeue? Teupeue ibu malamo? Malam nyoe. Nyoe kamoe kheun di malamo. Nyoe wat droe inoe malam nyoe. Na beda bacut. Jadi na beda bacut-bacut taho nyang namun geutanyoe tapeuteupat keudroe maséng-maséng. Karena hai tapeuteupat di Aceh Ayu le that bahasa, daerah blah deh bahasa blah deh, daerah blah deh bahasa blah deh, blah noe bahasa blah noe. Hana meurata sagai meulamu, nyan bahasa awak blah noe. Jadi na beda-beda bacut, lôn lakée meu'ah bak droe that, karena hana tateupat peugah lé. Masalah bahasa hana tateupat lé. Nyang namun keusimpulan dan tujuan nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, lôn hormati banmandum abang-abang lôn tuan nyang na di likot maupun di likot na nyang meulasah, dan adék-adék geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe nyang dari KKN Ar-Raniry, baik pun nyang laki-laki dan perempuan. Dan juga ucapan ribuan terima kasih kepada abang sound system. Malam nyang sangat berbahagia nyoe mungkin gobnyan na geujak ba sound system meulapan doh teumpat dalam rangka Maulid Nabi. Mungkin nyang na horeumat gobnyan keu lôn malam nyoe. Jadi ucapan terima kasih beureubeureue that keu abang-abang sound dan juga kepada MC nyang ka lheueh geuhôi lôn tuan watée nyoe, nyoe MC sang beu seumudeb keu malam nyoe geuduek MC. Maklum aneuk KKN, belajar itu adalah penting karena untuk menumbuhkan ilmu dan tes mental di hadapan masyarakat, baik pun bapak dan ibu-ibu semuanya. Malam yang sangat berbahagia nyoe, Bapak Ibu sekalian, hana panyang teupeugah haba, karena geupeugah na bagi hadiah aneuk miet. Ilôn alhamdulillah cit, pakon geupeugah saban cit, jak ceuramah bak teumpat laén, jak ceuramah keunoe, nyang na geupeugah han geubi panyang that ceuramah, nyang keu malam nyoe, alhamdulillah. Ha, amplop-amplop awai geujok keunoe. Jadi nyang peureulée lôn peugah, bak malam nyoe geutanyoe hana treb teupeugah haba, hanya 1 jeuem 40 minét. Leubeh kureueng teuk talakée meu'ah beureubeureue that. Nyang peureulée peugah mak, droeneuh tapeugah nyang ka geupeugah bunoe oleh Teungku Imum geutanyoe na kheueh masalah khauri. Walaupun geutanyoe neugara geutanyoe teungoh keuadaan seumpit, keuadaan geutanyoe ekonomi menyempit, nyang namun geutanyoe bék sampai tapeuseumpit droe deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena na donya nyoe, na syeuruga, na langét, na bumoe, na geutanyoe di antara dua langét ngon bumoe, deungon na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya geupeugah, "Seungkira hana Nabi Muhammad, segala alat batan hana geupeuna dan geupeujeuet laôt, hana geupeujeuet darat, hana geupeujeuet hai sahabat syeuruga nuraka, hana geupeujeuet banmandum insan, hana geupeujeuet alam nyang na seumeusta." Meukon kareuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hana geupeujeuet banmandum nyang na dalam donya nyoe. Maka malam nyoe nyang tanyoe peugöt khanduri, nyoe kheueh tapeugöt khanduri untuk roh geutanyoe nyang na di dalam tuboh, ana bapa roh. Kheun Nabi, "Lôn nur Nabi Muhammad, Nabi Muhammad adalah roh bagi geutanyoe. Tuboh adalah Adam bagi geutanyoe." Apabila hana lé roh, Adam itu tidak ada guna lagi, makanya kita ditanam semuanya. Ha, geutanyoe. Geutanyoe beutateupeue malam nyoe, berarti deungon na Nabi Muhammad na roh lam tuboh geutanyoe, na Nabi Adam na jasad dalam kehidupan geutanyoe, nyoe kheueh dua boh nyoe nyang harus geutanyoe takzim sama-sama. Yang pertama sekali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu, keulebihan droeneuh nyang ka neupeugöt khauri nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Nyoe lôn bahasa jampu-jampu, na bahasa Aceh Utara bacut, bahasa Aceh Pidie bacut, bahasa Aceh Raya bacut, Aceh Raya, Dibreh, Lhoknga, Lampôh nyan meujampu-jampu bacut. Karena pakon? Bék ragu ureuëng droen malam nyoe, lôn kon dari Aceh Barat, kon dari Aceh Utara, kon dari Aceh Selatan, kon dari Aceh Timur, kon dari Aceh Tenggara, kon dari Banda Aceh, kon dari Aceh Hayek, kon dari Aceh Besar, tapi dari Aceh TV. Ha, dari tempat Aceh TV. Mata iya. Ha, jadi nyoe nyang peureulée bék ragu-ragu ureuëng droen. Kadang teuk lam lôn peugah haba, na bahasa huköm bacut, na bahasa syarak bacut, na bahasa sunnah bacut, na bahasa makruh, na bahasa mubah. Nyan bék ragu ureuëng droen, na iklan lam malam nyan, na lagu, lagée TV cit, na iklan lagu goe-goe, ka iklan. Ha, ka sabon manoe, ka sampo, ka nyoe, ka jih. Jadi mohon maaf rayeuk-rayeuk that kepada ureuëng droen ibu-ibu nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Lôn peugah bacut sigohlom geutanyoe lanjut masalah selanjutnya. Droen nyang ka neupeugot khauri ibu. Mulai baroe neubloe boh tunti, neubloe bawang, neubloe nyoe, neubloe jih, banmandum neuniet dalam até untuk khauri Penghulu Alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang tuwoe bak neubloe boh tunti, tuwoe neuniet, kubloe boh tunti siteungoh kilo khauri untuk pang ulée. Kubloe capi tiôn untuk khauri pang ulée. Kubloe nyoe, kubloe jih, beuna neuniet lam até. Apabila lheueh neuniet nyan bak neukoh jalan neuwoe dari Tibreh keunoe, ipok lé honda maté, sama deungon ka lheueh neupeugot khauri. Maka peue nyang tabloe untuk khauri pang ulée harus taniet dalam até geutanyoe. Karena niet nyoe adalah penentuan keimanan sesuai innamal mu'minunal ladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Apabila kita dengarkan kalimah-kalimah Allah dan panggilan Allah, maka bergetarlah hati orang beriman. Belum senang hidupnya apabila belum selesai melaksanakan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepadanya. Nyoe ibu saboh kelebihan. Dan kelebihan nyang biôh teuk lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh ka geupeugot khanduri, ka geupeugah dalam kitab wa jama'a ikhwanan, neuundang syedara-syedara droen nyang jiôh. Nyoe saboh geutanyoe kelebihan dalam khauri mulod. Wa labbasa jadidan wa ta'attara wa tajammala. Geutanyoe tapakèk lampu-lampu hias, tapeulagak-lagak rumoh, tasampôh broh, nyan adalah banmandum na hikmah. Óh lheueh nyan pakèk bajèe lagak-lagak lagèe aneuk miet ék seulaweuet malam nyoe lagèe pasukan Srikandi masa komando independen. Ha, na teuingat ureueng komando independen, lôn ku aneuk miet nyoe teubayang lôn komando independen. Aneuk miet nyoe. Kan? Ha, di bupati nyang ka teupiléh nyoe, nyoe keuh beureukat Srikandi-Srikandi lam gampông. Lah Srikandi geutanyoe itinoe nyang na di Aceh Besar, droeneuh ibu-ibu, karena umat Nabi Muhammad, geutanyoe sabe-sabe takhauri kepada Nabi Muhammad, gét akai, takzim kepada pimpinan, takzim kepada pangulée-pangulée, takzim kepada gurée-gurée. Meunyoe awak droen blah déh Seulawah ataupun Jakarta, ka baroe ka neubeudôh neuatot rumoh dewan hana ibantu lagée peureulée, iatot rumoh bupati lagée peureulée. Nyoe kareuna geutanyoe gét akai, han tatot rumoh bupati. Nyoe keuh Aceh Rayeuk ureuëng nyang paleng beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe Jakarta, lagée Syahrini, rumoh Syahrini, rumoh saboh. Syahroni. Ya. Ta Syahrani ngon Syahrini han pat beda. Ha. Jadi, nyoe keuh ibu-ibu keimanan geutanyoe nyang ka taphôi syedara geutanyoe, nyang ka tapeugot khauri, nyang ka tapakèk bajée lagak, nyang ka geutanyoe hiaskan diri, meumakai wangi-wangian nyang na bak tuboh geutanyoe, nyan adalah hana laén ta'ziman maulidin Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk geutanyoe ta'zim kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keuh tujuan, tineuk breueh teungoh disaksikan bak binéh droeneuh teungoh. Óh watée troh droen dalam kubu, watée troh droen dalam blang padang mahsyar. Nyan salah kubu, salah blang padang mahsyar, eunteuk akan geutanyoe peugah. Ha, meunyoe hana neuwoe ilée, mari ka neuwoe, neuwoe ju. Nyoe malam nyoe panitia, yo bacut, payah ikat ureuëng droeneuh ngon bagi hadiah aneuk miet. Ilôn ka lôn peugah bagi hadiah ju ilée. Iwoe, iwoe ureuëng, hana iwoe, iwoe, kian plok lé jok nyoe. Ya, nyoe telah woe hana daleh. Nyoe nyang peureulée peugah mak, geutanyoe iéleumé malam nyoe nyang hana kadang neuteumé lom nyang ka lalu, neuteumé malam nyoe. Ataupun nyang ka lheueh peunah neudeungoe masa lalu, lupa tuwoe. Ha, neuingat keumbali nibak malam nyang sangat beubahgia nyoe. Nyoe keuh ureuëng syiek nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pakon tapeugah meunan? Udeb geutanyoe nyang ka lheueh geutanyoe lalui adalah dua boh alam. Nyang peurtama alam malakut, Alam malaikat hana meupat lom geupeuduek geutanyoe bak sulbi teupo. Dan nyang keudua, geutanyoe udeb dalam sulbi manusia, ureuëng agam. Maka jih pakon geularang ureuëng agam hanjeuet pajoh péng hareuem. Ureuëng agam hanjeuet pajoh péng nyang hana jeulaih. Ureuëng agam hanjeuet pajoh riba-riba. Pakon? Kareuna bijéh geupeuduek bak ureuëng agam geutanyoe lam sulbi. Nyoe dua alam keudua. Ci neudeungoe mak alam keudua. Maka jih geutanyoe ureuëng agam beugét-gét that neujaga droe. Kareuna peue nyang droen pajoh na meungandong singoh lam sulbi akan neupeutron keuturonan droen singoh keudeh bak ureuëng laén. Maka uroe nyoe nyang ka tapajoh droe kon hak-hak gob. Kadang ka tapajoh. Toh hak gob meusti jih tapajoh. Na tabi keureuja keu gob, tapeugah gaji dubnoe, tajok yub nyan. Na tapakek gob untuk moto gob tajak, tan tabayeue minyeuk moto. Na tapakek gob untuk peukeurjaan geutanyoe bak toko-toko, tapi hana tajok hak, nyan adalah jeuet bak sulbi banmandum. Lagée cuntoh dewan-dewan, na ipakat awak droen jih ék dewan na gaji 13 juta paleng ubit. Nyan apabila hana ijok hak keu ureuëng droen, nyan akan jitamong lam sulbi jih. Gubernur, bupati, na gob, na hak-hak gob, bai keureuja ipeuék bupati hana ijok, ita'ab keudroe mandum, nyang teungoh meusaho dalam sulbi. Itoh aneuk teungoh leubeh bak aneuk bajeue akai daripada pimpinan-pimpinan tersebut dan ureuëng-ureuëng nyang hana jok hak jaksa gob nyang ka beukeureuja. Nyan nyang pat mi, nyan alam sulbi. Pakon glah na tapeugah malam nyoe, ku silap nyan. Nyoe alam keudua. Alam nyang keutiga, alam rahim, alam kandungan, hana treb, hanya 9 buleuen itinoe dalam kandong ureuëng inong. 9 buleuen dalam kandong. Nyan ditinan kheueh apabila gét bak tamita péng, gét bak tapajoh, hana tacok hak gob, hana tamakan-makan nyang hak gob, nyan pasti bijéh nyang geutanyoe peubuet peuduek dalam sulbi ureuëng inong nyan bak alam keulhée manusia, nyan aneuk nyang paleng gét, aneuk nyang soleh dan aneuk nyang solehah. Watée nyan kheueh pakon ureuëng inong hanjeuet meulalée ngon mie. Hanjeuet lalée that ngon binatang teungoh geukandong aneuk miet dalam kandungan. Hanjeuet eu macam-macam. Ureuëng agam hanjeuet poh uleue, hanjeuet teumeusie, hanjeuet nyoe, hanjeuet jéh, pakon? Kareuna geujaga bayi nyang na dalam kandong ureuëng inong. 9 buleuen ditinan mak. Na syair geupeugah, 9 buleuen poma meungandong, dari buleuen phon hingga keudua, buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée barô ka nyata. Buleuen phon hana teupeue-teupeue, cén-cén mantong. Buleuen nyang keudua ka na bacut, ka lagée geupeu. Keu ureuëng inong, geupeu. Padahai hoyo. Ka buleuen dua. Buleuen nyang keulhée, ka ubé seuma jih. Nyan ka jadi. Buleuen nyang keulhée, ka mulai. Buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa, hawa boh jambée, hawa boh mamplam, nyang payah tamita hai rakan, hawa boh meuria. Pat cok lom boh meuria nyoe? Hana pat cok lé, kan? Nyoe meuhek tamita. Nyoe buleuen keupeuet jih ka ramé ureuëng tanyong, ho hana deuh lé si inong, ho hana deuh lé si nyak, ho hana deuh lé. Ka idong. Ha, ka idong jaweueb. Nyan ureuëng nyang deungoe, ureuëng nyang deungoe watée geujaweueb ka idong, nyan payah geukheun gobnyan, "Rabbi habli minas sholihin." Nyan takheun Allahumma zidni rahmah wa salamah, beuseulamat aneuk nyan dan beujeuet keu aneuk nyang soleh nyang geutanyoe lakée. Nyan buleuen keupeuet, buleuen nyang keulimong mak deuh that peuhawa. Hawa boh nyoe, hawa boh jih, hawa boh jih, hawa boh nyoe. Ngon hék lom hawa bungong drien. Ideh di Lelong Cut jameun. Lakoe jih Malaya. Nyoe cerita ada fakta. Lakoe Malaysia, hawa bungong drien ureueng inong. Payah woe lakoe dari Malaysia keunoe. Jak mita bungong drien keudeh u Lhok. Sula-sula jak mita lam ujeuen malam, jak mita bungong drien po saboh umpang. Trok rumoh iroe lam jièe, lam talam, dan teupeu talam. Nyoe bak blah deh tabak, nyoe tengok talam. Iwoe lam talam, pugoe inong poh 4 beungoh, dek, dek ka beudôh ipak ngon reun ka abang po. Ijak inong jih bak depu, tempo mata-mata lagèe nyoe trok bak depu. Oh, lagèe nyan roh ngon reun. Eh, nan hawa. Wagam pukok-pukok yang dah. Nyoe hawa mah harus tateruskan. Nyoe hék that hawa boh u teungoh malam. Bak binéh jalan nyan ka lé. Nyoe nyang hék. Jadi le that peue hawa, bina hawa mandum. Hawa boh nyoe, hawa boh jih, hawa boh jih, hawa bina boh hawa mandum. Ha, nyoe buleuen keulimong. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gobak. Ya, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Keunoe inong tu sakét inoe, sakét ideh, sakét inoe, jak ka lagèe nyoe, sakét nyoe, sakét jih. Sakét tuboh badan, ureueng agam teuleu roh. Bantu ureueng agam masak siat, meunyoe ureueng inong ka sakét-sakét lam tuboh, berarti ka buleuen nam. Ka meukreuet-kreuet lam putéh keu. Ha, mapan depan tu keu teungoh jalan masalah nyan. Ha, kan? Jadi, sakét lam putéh, sakét lam peuet, sakét lam jaroe. Tacupet lé ureueng agam malam bebek tacupet, pura-pura teungoh droe juga, hai lé cupet, pura jaroe nyoe. Hai tengok kaku. Ha, bèk ueh até ureueng, bèk ueh até ureueng inong. Nyan buleuen nyang keunam. Ha, buleuen nyang keutujoh makanan gobak ba, nyang aneuk phon na iba makanan lé yah tuan, mak tuan, syedara yah tuan, syedara mak tuan. Nyan watèe nyan cit kalon keunoe lôn peugah bacut mak. Ha, nyoe mantong alam kandungan gohlom trôn u donya, trôn u donya teuk trôn lam kubu, trôn u akhirat. Habéh dah nyoe. Nyoe alam kandungan. Watèe neuba ureueng inong bak kandungan, ho awak kamera kèe ka geuduek. Bèk na deuh deuh. Ya hai, neupeuduek ureueng inong eu keunoe. Ya, neupeuduek. Keujeuet mangat lôn ceuramah, na duek, na dong, lah. Ha, jadi nyoe neupeuduek ureueng inong hamil lagèe nyoe, neupeuduek jaroe lagèe nyoe, eu keunoe. Nah, peuduek jaroe. Bèk neupeuduek bunoe hana mungken ureueng hamil lagèe nyoe ipèng bacut. Nah, ipeuduek jaroe ateueh gaki, tapeusijuek lé geutanyoe. Na peusijuek inoe? Jeuet peusijuek? Bak na pernah ceuramah lôn daerah Indrapuri, ka jeuet peusijuek puri, ya? Salah peugah. Jadi, peuduek jaroe ureueng inong hamil inoe neubaca phon that, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Hai gotrok. Neuteuprek-prek pasi. Dan yang kedua, teuprek teupông tawa. Neukheun lé droeneuh banmandum watèe teuprek teupông tawa. Peue doa neubaca, payah neubaca lé droeneuh, "Salamun qaulan mir rabbir rahim, sala nurin fil alamin." Oh, hanjeuet kafai Teungku, buka surat As-Saffat, itinan ubena nabi-nabi na teuseubut nan, nyang keuh itinan neubaca bak surat As-Saffat dalam Al-Quran na mandum. "Salamun qaulan mir rabbir rahim" dalam surat Yasin. "Sala nurin fil alamin," nyang geuseubut banmandum itinan bak surat As-Saffat, na nafai jeuet, nyoe hana nafai han jeuet. Óh lheueh nyan watèe ka neutulông beukat, tulông beukat, kiban cara tulông beukat, peue neukheun, "Allahumma inna nas'aluka qalban syakira." Ya Allah, neubi até aneuk kamoe nyoe sabe dalam syukur. Óh lheueh nyan neukheun sigoe teuk, "Allahumma inna nas'aluka lisanan dzakira." Ya Allah, neubi lidah aneuk kamoe nyoe sabe dalam zikir. "Allahumma inna nas'aluka badanan sabira." Ya Allah, neubi tuboh aneuk nyoe sabe dalam keuadaan sabar. Nyan watèe neujép bulukat. Óh lheueh nyan barô neubaca doa seulamat. Ha, neubaca doa seulamat, beudôh. Ha, ka lheueh tapeusijuek ureueng nyang hamil buleuen keutujoh. Nyoe ka tamong buleuen keulapan. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lhèe u donya, 44 uroe ureueng inong duek madeueng, cukôp that jareueng geukalon donya. Ha, ureueng inong buleuen keulapan sakét lam tuleueng, pakon sakét lam tuleueng, geupeuleumah tuleueng lé Allah. Geupeuleumah tuleueng supaya mudah untuk melahirkan. Meunyoe hana geupeuleumah tuleueng, geupeukreueh tuleueng nyan, aneuk nyoe ureueng inong kreueh tuleueng, maka jih payah teubiet rot tingkap. Payah operasi. Tapi meunyoe leumoh tuleueng ureueng inong ka geupeuleumah tuleueng bak buleuen keulapan, mudah iteubiet budak keuluwa. Buleuen sikureueng lahé u donya. Óh lahé geutanyoe u donya, watèe bak melahirkan ureueng inong luar biasa, Bu. Ya, watèe ka iklik aneuk, kuah, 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 baru ka teunang bacut. Cok aneuk peuéh ateueh Peuéh ateueh dada siat. Óh lheueh peuéh ateueh dada ureueng inong siat, óh lheueh nyan barô geucok lé ureueng agam. Meunyoe aneuk agam geuazan, meunyoe aneuk inong geuqamat. Geubaca, na padub-padub boh ayat di dalam Al-Quran nyang harôh geutanyoe baca bak punyueng aneuk geutanyoe, teuk tanyong bak gurèe geutanyoe watèe beuet majlis taklim. Nyan mak eu adék, nyoe aneuk-aneuk, aneuk mahasiswa nyang gohlom kawén. Nyoe aneuk-aneuk kamoe cit ubeut-ubeut that mantong. Beutateupeue lé adoe meutuwah, poma geutanyoe meulahirkan cukôp sakét. Geuklik bebek. Sakét that eu, sakét that eu, sakét that eu. Nyan ngon geukheun. Nyang ladôm mak hana lé, tapi mak geuhôi cit lom. Sakét leuhu mak eu, sakét that. Lôn pernah sigoe keujadian di Rumoh Sakét Ibu dan Anak. Watèe nyan covid abi. Covid lôn hana pat mita raseuki, meukawen hana undangan, sapat hana undangan. Ceuramah hanjeuet, hanjeuet peugöt mulod, covid-19. Untông na jitelepon lé salah sidroe ngon lôn sinan dokto, telepon lôn yue jak bak rumoh sakét ibu dan anak. Yue baca ié siat, yue rajah ié siat, kana payah ureueng inong meulahirkan. Trok lôn tamong bak teumpat nyan ureueng klik luar biasa. Ih, sagoe nyoe, eu, sagoe jih sakét that, mak, eu, sakét that, yue. Na ngon sidroe bèk kawé lé mak, mak tengok tsunami. Oh, nyoe cit. Yue hôi laén lom. Nyang namun sakét that meulahirkan. Óh watèe nyan lôn kalon ié aqua ka lhèe boh lagèe nyoe. Lhèe boh bibinoe ié aqua peuduek. Teuingat lôn teureutôh-reutôh lhèe reutôh kana péng ureueng. Karena ekonomi sempit, Pak. Jadi lôn rajah puka ban lhèe, lôn rajah ban lhèe. Kiban cara lôn rajah kalon keunoe. Nyoe bèk guna-gunakan ho laén. Nyoe ileumèe. Ha, ileumèe seumayang hajat dua boh rakaat. Nyoe ci neudeungoe lôn peugah, karena ileumèe nyan pakon mak. Meunyoe tapakèk lé geutanyoe keu peungatéh jih cit. Walaupun peungatéh leumo naleueng, peungatéh ureueng beulanja, tapi tem. Ya, contoh mak, seumayang hajat dua boh rakaat, kadang ureueng inong aneuk droe susah untuk melahirkan. Seumayang hajat dua boh rakaat, usalli sunnatal hajati rakaataini mustaqbilal qiblati ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat pertama baca Fatihah lagèe biasa. Nyoe deungoe beugöt-göt. Nyoe ileumèe nyoe. Baca Fatihah lagèe biasa. Rakaat nyang pertama lheueh baca Fatihah, amin. Waladdallin, amin. Baca ayat kursi tujoh goe bak rakaat pertama. Bak rakaat keudua payah neubaca lé droeneuh lagèe biasa cit. Fatihah baca, óh lheueh nyan baca Qul huwallahu ahad 11 goe. Ingat 11 goe, ingat 11 goe. 11 goe baca. Ha, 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 hana leubeh, 11 goe. Ha, watèe neubaca nyan, óh lheueh nyan neusujud. Rukuk lagèe biasa, lheueh rukuk sujud. Bak sujud terakhir, tingkat tapeugah bak sujud terakhir, óh lheueh neukheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, óh lheueh neukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Padub goe teungku? 41 goe neubaca. Ha, neumét jih jaroe 41 goe, nyan neubaca. Óh lheueh nyan neuniet lam até, mah jeuet niet keu lam seumayang. Seumayang sunat pun ada niet ju memang dia cit tacok kubat. Niet ju beumudah lagèe peureulèe. Nyan 41 goe. Óh lheueh nyan neusaleuem lagèe biasa. Óh lheueh nyan neupeuduek likeue, neubaca ayat kursi sigoe trok, istighfar sigoe trok, qul huwallahu ahad sigoe trok, qul a'udzu birabbil falaq sigoe trok, qul a'udzu birabbin nas sigoe trok. Jai that watèe ku, pane jai cit ka jeuet nafas. Ha, nyan mantong neubaca, óh lheueh seumayang neupruh lam ié neujok keu ureueng nyang, nyan keuh seulusoh. Jeuet keu doa seulusoh. Bagah untuk melahirkan. Ulôn dua droe nyang beuet tanyoe, bèk teungeut. Nyang beuet tanyoe dua droe. Ban dua droe ngon nyan peuteubiet. Watèe aneuk keudua kupeugah lom ureueng inong mudah that. Nyoe hana rayeuk taproses laén. Peugah ureueng inong. Na ureueng inong lôn ba saja. Ikhém ureueng inong lôn. Padahai lôn, lôn hibur ureueng inong, begitu sakét deungon na lôn peugah lucu-lucu bacut ngon ureueng inong. Teukhém ureueng inong. Orang peuteukhém, peuteukhém inong. Teukhém. Nyoe di alam kandong, di alam kandungan. Nyoe keuh adék-adék nyang peureulèe kamoe peugah lagèe nyan tutah ureueng inong, ureueng tutah mak.